Аԥсни аԥсуа жәлари аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагыла, адырҩаҽны шьхала ихыҵны шьапыла мацара Аԥсныҟа иҭало иалагеит ацхырааразы хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз. Был дома в Грозном, как раз вышел отпуск, работал на заводе «Красный молот» токарем. Пошёл к друзьям своим, договорился, что завтра уезжаем в Абхазию, решил домой поехать, переодеться. Доехал до Минутку, а там автобус стоит. Открывает дверь, спрашивает: «Урус-Мартан едете?» А там говорят: «А мы в Абхазию едем». Я говорю: «Значит, я с вами». Так что до Урус-Мартана не доехал, прямо в Абхазию уехал. Милаҭла ичеченцәоу иеициз аишьцәа Мачаеваа аибашьра ианалага 22 шықәса рхыҵуан. Аишьцәа руаӡәык Илиас лакҩакра ҟамҵакәа, аԥсуаа ҳазларыхәаша акрыҟазар ҳәа шьапыла арахь амҩа дықәлеит. Аамҭақәак рнаҩс иашьа Хизаргьы, иашьа еибашьра дышцаз анеиликаа, дишьҭаланы даауеит. Мы вместе на заводе работали. Он мне в общежитии на столе оставил записку, что он в Шалях на танках, короче, тренируется, короче. Ну, я поискал, не нашёл, и вдруг в городе встретил одного парня. Он меня узнал, говорит: «О, я думал, что ты уехал». Я говорю: «Куда мы ехали?» Он говорит: «Мы с тобой собирались в Абхазию поехать. Мне сказали, что ты уехал, я очень сильно рассердился». Этого парня звали Шаман. Я говорю: «Откуда мы ехали?» «Вот с 12-го участка, с войсковой части. Поедем ещё раз». Вот так поехали в войсковую часть. Оттуда, там меня тоже узнали. Говорили: «Вчера выехал». Я говорю: «Сегодня опять выеду». Таким образом мы приехали. Аишьцәа ражәақәа рыла усҟантәи аамҭазы ацхыраара аҟаҵара хымԥадатәиин. Аԥсуаа рыдгьыл аҿы инхон аӡәгьы иԥырхагамызт, рааигәара аҟазаара излаҳалшоз ала рывагылара ахәҭаны иҳаԥхьаӡоит рҳәоит. Аишьцәа ҩыџьагьы Леон иорден ранашьоуп. Когда добыли оружие, потом, ну, в конце концов, взяли в группу. Потом вернулись туда, где оружие добыли, на Колхиду, уже в группе. Итак, что могли, то делали. Есышықәс еиԥш сынтәагьы хатәгәаԥхарала иаауаз ҳашьцәа знысуаз амҩа дара ргәалашәара аҳаҭыраз шьапыла ианысит аԥсуа ҿар аибашьра ветеранцәа ирыцны. Лашԥсы ашьха ҭыԥ аҟны ишьҭоу агәаларшәагатә хаҳә аҟны инеины иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит, ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Аҿар рзы акырӡа аҵанакуеит иахьатәи амш, дара еилыркаауеит урҭ иҟарҵаз адгылара усҟантәи аамҭазы ахыԥша шыӷәӷәаз, иаадырԥшыз аӷәӷәара, ачҳара, ари амҩа ҳананыс уажәшьҭа маҷк иадамхаргьы иаҳныруеит ҳәа азгәарҭоит. Абри амҩа ҵакыс иамоуп ҳара иахьа аҿар ҳаизаны иаҳгәалаҳаршәон, нас аибашьра аныҟаз Аԥсны аамҭа цәгьа анҳамаз, ҳашьцәа абра ашьха ихыҵны иҳацхраарц иахьааз изнысыз амҩа. Еилыскаауа убри ауп, нас аҿар зегьы ирдырроуп абри амҩала ишааз, ишҳацхрааз ҳашьцәа, иаалароуп, ирбалароуп, иахылаԥшлароуп абра. Урҭ ҳашьцәа иҳадырбалаз рџьабаа даараӡа идуӡӡоуп, убри есқьынгьы иаҳдыруазароуп, иаҳхаҳмыршҭыроуп, ҳаргьы иахьҳалшо есқьынгьы ҳрывагылазароуп, убас схәыцуеит сара. Иҭабуп идуӡӡа ҳәа раҳҳәоит иахьҳацхрааз аиааира агаразы ҳәа. Я лично сюда приехала с той целью, чтобы познакомиться с ветеранами войны 92-го года, также с нашими братьями Закавказья, узнать получше всю историю, овладеть ей и далее передавать дальнейшему подрастающему поколению и Республике Абхазии. Избоит абыржәы ишахысуаз, абри саԥхьа иснарбоит ишахысуаз абџьар рыманы. Са исыӡбо, са исеиҳабу абыргцәа рабџьар рыманы, абџьаргьы змамызгьы абри ахь ихысуаз. Даараӡа аҵакы дууп абри аҭыԥ. Иӷәӷәоуп аҵакы. Амҩа иахьынӡақәыз хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтәи имаҷымкәа милаҭқәа ашьха ҭыԥ злауадаҩу, ахаҳәра зларацәоу ала изықәшәоз аҭагылазаашьақәа маҷмызт. Ршьаҵа аныԥжәалак, урҭ ршьапы хырҟьаҟьа ашьхантә илбаауан. Абри рцәеи ржьи иалсны, абри амҩа ршьапыла иныланы анҭ, агәыжьқәа реиԥш аидара рықәын инаауаз. Абна Оҭанди, Гәхаа абра иҟаз, ашәамш аду, иааиуаз ҩыџьа ама, хҩык ама, рызегьы аӡәаӡәала ашьтәа рзишьон, рызегьы аӡәаӡәала аџьма рзишьон, мамзар ишыхәҭаз ала иԥылон. Нас илбаауан, нас ҳара ҳгәы шьҭырхуан, еибашьуан, абри аԥсуаа рҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Ҳазшаз Анцәа ду имчала аҿар ргәаԥхоит, ирҭахуп. Ҳаргьы хеидкылақәак ԥҵаны иҳаман, ахәыҷқәак ала ҳааӡеит абра иааго, иго аҭоурых рзеиҭаҳәо. Аԥсҭазаара амҩа ҳәа хьӡыс изыхҵоу ари амҩа ииашаҵәҟьан усҟантәи аамҭаз жәларык рыԥсҭазаара аиқәырхараз, аӷьеҩҳәа игылан зҿаазхоз агәымшәақәа ирымҩан иҟалеит иара, аҭоурых ианызаауеит наунагӡа. Аԥсны аҭагылазаашьа уадаҩ ианҭагылаз, милаҭла акырӡа иреиҳаз хыԥхьаӡарала бџьарла еиқәных ианҳақәла, аиашара ахьыҟаз еилкааны нхыҵынтәи ҳашьцәа хатә гәаԥхарала еибашьра ҳәа иаауаз знысыз амҩа ҳанысит иахьа. Акциа иалахәуп хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа рыҷкәынцәа, аҿар, дара зхатә гәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа. Ус баша ажәаны иузҳәом аԥсуа жәлар хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рџьабаа иаадырԥшуаз агәымшәареи ртәы, уи заҟа ҳаҭыр ақәырҵо. Имҩаԥгаз апроект аиҿкаара аҟны ацхыраара ҟазҵаз иахаҵгылаз зегь ҭабуп ҳәа реиҳәеит Ҭемыр Занҭариа. Которая организовала такой прекрасный отряд молодых людей, девчат, ребят, которые украсили своим присутствием наше мероприятие. И потом они ещё нашли в себе силы дойти до памятника добровольца, поклониться им и вернуться с этой вестью к нам. Большое вам спасибо. Также хочу подчеркнуть Министерство обороны, которое организовало вашу доставку молодых ребят и обустроило нам лагерь. Им большое всем спасибо. Но особо хочу отметить этот отряд энергичных людей, которые вот здесь, эти все джипы, которые находятся, это люди, которым не безучастна судьба наших ребят, ветеранов, особо ценят вас, и они безвозмездно не только транспортом, но и материальными средствами помогли, и благодаря им в основном организована эта акция. Хатә гәаԥхарала иааз ажәа анаҳҳәо, уи ахала ауаҩы иеилнаркаауеит аибашьцәа усҟан ицоз мцыла иеибаркыз ақырҭуа политикатә цәажәарақәа рыгәра мгакәа аиашара ишадгылаз. Алхас Ԥсардиа, Адгәыр Гәынба, Аԥсуа телехәаԥшра.